Yabantase hlalani phansi ke sanhlalani phansi yowethu namhlanje bekukho umfo ekuthiwa nguMantsa Raphesu ne, and I'm sure igama lakhe ndiyalibhutsharisha bantase, but if I am sizamthi igama apha eklasini sithi nguManyu, into entsha kaloku apha eklasini intshakaca, so sizamane sithi nguMakaca. Yeah, so bantase fine. So uMakaca ke bantase uthi into ebangela uba aphele ezilahlela kuMadlanga Commission is because kwenziwa ii-allegations ngaye ku-ad hoc committee kwangulo Gorgeous, kwangulo Dearest, kwangulo Winnie. So uMawinnie wafika phaya wathi into nokubana hayi uKraca azange kwathini and afollowishe into ezirayithi kwathini. So uMakaca is like hayibo dude, ungahamba uye ngapha ku-ad hoc committee uyoxoxa ngam, uyazi into nokubana mna nawe asithelelani manzi, asivani ncam. Uyenza njani into enjalo? Sharp chomi. So uthi ke yiyo into eyamenza wanomsindo kuyo yonke loo nto. Ndathi ke mna ke mntase awuvesi kube nomsindo gqiba uhambe uyozilahlela kuMadlanga Commission. Uzawufuneka usithathe step by step into nokubana into iyenzeka into nokubana uzilahlele ufike njani apha. Uthi bantase uMakaca into nokubana yemendi mna ndabizwa one morning 6th of December 2024. Kudu awuyabizwa kukho ibriefing eofisini kaGorgeous kwathini. Hayi nyani uthi ndiye kule briefing. Uthi xa ndifika kule briefing hayi nyani yonke into apha kule briefing ibekiwe thaca. Into nokubana wena kukho icase ekhoyo apha, wena uzawuba into ethile wathiwa ngu-project diversion. Yabo uthi wanikwa irole kule case into yokubana yena uzawuba yi-lead investigator. Sharp chomi uthi hayi ndiyavuma qomba kwenza ba yi-lead investigator, but kaloku i-affidavit section 27 kwathini kodwa akho need yoba wazi section 27 because kule investigation kuzawulida bani, kuzawulida intloko leya kwa-IDEC which is uGorgeous, uDearest. Ngaqonda sharp chomi hayi nyani kuhanjwe. Kuthiwe ke ngoku kulo mntana niyamkhumbula mos uFear Fokola kuthiwe hey wena funa esa statement, sijonge kwesa statement kwathini funeka statement noko esiqolileyo esizawusuka kulo Adams, but funa esiya. So uFear Fokola abe not statement bantase affidavit, andazi why manje nisithi statement. So athathe le affidavit uFear Fokola because yena nolo mntana noMakaca lo ba close ambizele ecala. Makaca isangapha athi jonga nansi kaloku i-affidavit lesi siphandayo mna nawe, nansi uthi ndapheja ndafumanisa ukuba it's about more than 5 pages but close to 10 pages, but uthi akakho sure into nokubana pages bezingaphi. Uthi kuzo zonke ezi pages PKTT accommodation, PKTT laundry, PKTT imoto ze-PKTT zisetyenziswa ngubheka icele. Hey kuphandwa i-PKTT mos apho ubunintsi balento. Yava kube khona omnye ophandwe imali kuthiwa imali zakhe mazistope, kube kwi-forklift. Uthi hey abe emile ke ulo mntana uFear Fokola into yokubana khawulezisa iyafuna le affidavit into yokubana iyofayilwa eofisini kaDearest, nyani ihambe iye ofisini kaGorgeous ifayilwe phaa ke ngoku le affidavit. Sharp chomi. So everybody then that's involved masiqale si-introduce kuni ubantasi, ndini-introduce kuni bantasi uPheru uDylan Perumal ne. uPheru bantase kuthiwa yi-key player ke phaa e-IDEC bantase, kuthiwa bantase ucontrola yonke into e-IDEC ebeyiphethe apho uPheru amaniyenjeje. If usisaphuselane ungathi uyadika uPheru bevele athi ube out. Yava kuthiwa uPheru ebe powerful to an extent yobana bantase ebekwazi uyenza into but akasayini ndawo uPheru awufuna umentionwa ndawo uPheru kuthiwa bakhe wamention into yokubana bendihamba noDylan Perumal. Uthi wena nini nabani ungandiqheli kakubi, cima igama lam kuloo nto wena, cima igama lam. Ndathi uPheru bezazi ii-intentions zakhe kwasekuqaleni, ebezazi uPheru into nokubana yena akayange le-IDEC yolandela umthetho. Uyafana nalaa bhuti ndimoyikayo, hangwani mawumela
Nophero xa unomsearch abantu asusearch ipicture yakhe uzofumana ipicture enye ethathwe nge-angle enye. No, be careful kuthiwa lights camera be out Peru before kuthiwa action. Ndinixelele sibuyele ke ngoku kule yale affidavit. Uthi ke ngoku ulo mntana uMakaca into nokubana fine Mindy, nditaskiwe must ndi-lead investigator. Kwabe kusithiwa into nokubana asinanto enough kwesi statement salo mfo into nokubana singayenza i-section 27 or whatever that needs to be done sharp. So kuzafuneka ke ngoku siyenze i-meeting nalo mfo sizofuna more details. That's when ke ngoku abantu asebabhukha i-flight bayolanda lo mfo wase-Cape Flats. Or uhlala phi la mfo? Uhlala phi la mfo? Uhlala eMitchells Plain okanye uhlala phi? But yeah, babhukha ke abantu asebafika baya kwela phara linguma-briefcase. Fatel Adams bafika pha nyani. Xa befika pha abantu ase bathi hayi sharpu sizokwenza sifuna i-statement kwathini. So bathathu ke ngoku ngale mini yava nguMakaca, nguFearfokol, ibe nguPeru akafuni ushiyeka ndawo Peru because ufuna uyicontrola ngokwakhe yonke le nto. And ke ngoku Peru ngalaa mini nkulu i-affidavit iye yatayitshwa nguye otayipayo. uFearfokol warekhoda i-meeting, then uMakaca yena nguye obuza imibuzo apha, nguye oboniswa into nokubana uyabona kwathini. And ke ngoku uthi into nokubana uMakaca into nokubana akamameli laa mntu, akamameli phara eli linguma-briefcase. Uthi alimameli, uthi ulibuza lo umbuzo liphendulezayo likunika into enintsi. Ndathi siyamazi thina ngombuze apha, siyamazi thina into ayenzayo kupepereza kade uthetha into ivakalayo sharp bantazi. Uthi ke ngoku bayenze lo meeting kuyabuzwa into nokubana ke ngoku into nokubana kula affidavit i-original le ke ngoku kama-briefcase kukhomishini ebani pha kulaa nto. Athi ke nake uPeru athi sorry uMakaca kukhomishine mna. Kuthiwa hawu uPeru ebekhona nje eyichifu. Kwathiwa uPeru kaloku ungulo ungasayini izinto, wayengafuni usayina ngalaa mini. So kwanyanzeleka into nokubana kusayine mna. Kuthiwa thina mos esiyibonileyo thina i-affidavit yalo mfo wase-Cape Flats isayinwe nguPeru. Wathi andibazi ke bebesayinela phi, bekusenzeka ntoni, but ngalaa mini kona ndim oye wayikhomishina laa affidavit. Ndathi hayi Peru nalo wase-Cape Flats i-affidavit bantase bayilento bayibhale phi etavern bebobabini benjenje. Nava hayi sharp chomi. Kwabe kubuzwa into nokubana so uPeru ngalaa mini wayephethe istampu, zangastampe nto, zangenze nto. Kwathiwa uPeru ndiyanixelela nje guys into nokubana kasayini izinto. Xa ehamba nathi kusayina thina ngoku ekhona, but soze angabikho hlenje ukhona u-involved but akasayini. Sharp chomi. Nabuya ke ngoku eJoburg kwathini, babuya eJoburg. Ekubuyeni kwabo eJoburg kwabe kusithiwa ye makwenziwe i-section bani kuyosamonzwa iintontoni. Kuthi kulapho ke ngoku babhidana khona yena noPeru noGorgeous, because yena wathi no guys into nokubana sisende summons to whatever le nto le ayikho semthethweni. And later xa kubuzwa into nokubana ngubani osamone ezi zinto kuzobe kubuzwa mna because iza kwenziwa ndim. So andikho comfortable, ndicela siyidelay kancinci kwathini. Kwathiwa ufuna udelay izinto wena. Kwathiwa yenze ngenkani. Uthi nyhani ndaphela ndiyenza ke ndababhalela section what ndabasendela loo email. Uthi akwabidala ndabizwa one morning uthi ndithe ndisathi uthi ndahlatywa ngembalelwano into nokubana uya-investigathwa wena, zonke iikheyisi zakho ziyathathwa kwathini ungabikho involved kwezi kheyisi because uyaphapha. And ke ngoku kuthiwa wena uye wafowunela uNkabinde wamxelela uNkabinde into nokubana siyam-investigate. Hayi bo, mna uNkabinde ngubani? Abesithiwa uNkabza ngulo uyile ntoza uyi-chief of staff kaminister. Bantase kuzafuneka senze u-part 2. Inintsi kaloku into yase-IDEC inintsi and ifuna thina, unfortunately nayo ifuna thina.
Sharp Mantase uthi anikwe ke ngoku lembalelwano uMacaca into nokubana ye wena ufonela uNkabinde kanje nakanje nakanje. Macaca is like, okay fine Chomi, nithi niphendule in how many days? Kodwa 6 days. Wathi sharp wahamba Mantase wayophendula. Uthe impendulo yakhe yokuqala wathi first of all bengamanomazi uNkabinde mina bangibani, and if uthi lo Nkabinde lo wenu ndimfowunelile ndi-willing into nokubana ndithathe i-polygraph test niyitheste yonke le nto leyo, and also ningathatha nefowuni yam nisetshe yonke into enifuna uyisetsha. In fact ningahamba niye kwi-service provider yefowuni yam nitsho into nokubana nifuna oku noku noku noku, then ke ngoku nibuyele kum sithethe ke ngoku le nto into yokubana niyenza njani into enjalo, into nokubana nindityhole ngento endingazaziyo. Sharp Chomi uthi ke ngoku after loo nto hayi ke sana, uthi kwanguMakhelo after uMakhelo uthi i-PKTT akayazi noba iremuve nini from laa nto yena wayeyibhalile. Uthi akayazi noba i-review because PKTT ibingu-90% mos wala section 27 wabo. Uthi ngoku PKTT ayikho nobakho, uthi wothuke woma wabe phofu noFF Ekole bethetha loo nto nokubana wothuka woma. Yava phofu uMawiniza ecaleni akahleba uhleba nalo FF Ekole into nokubana ungamxeleli uMacaca ngale nto yenzekayo neboss kaMacaca xaba mayingaxelelwa ngale nto yenzekayo because something is going on and she's trying to figure out some things. What are you trying to figure out? What are you, like, you are just waiting on uPheru to make the decision. Mantase, when I tell you ukuthi into nokubana uthi into nokubana uMacaca into nokubana uPheru nguye owafowunela uNkabinde ke ngoku lo uchief of staff kaMinister Mchunu wamfowunela wathi mamela man, ndifuna ucomplaine wena, uthi into nokubana ufowunelwe uMacaca waxelela into nokubana uyaphandwa. Nanko nayo uNkabza ethwala intloko yakhe enkulu enenqayi eyokwenza loo nto. Kuthiwa ke ngoku umbuzo uyabuzwa ke ngoku yiMadlanga Commission apha kuMacaca into nokubana Macaca uNkabza wayephandelwa intoni i-IDEC. Uthi uMacaca zange ndaphanda Nkabza mna, andiyazi noba uNkabza wakhe waphandwa, yayinguMakhelo yonke laa nto, and ke ngoku loo case leyo isaphenda andikayazi nangoku into nobana ndizayithini loo nto because ndine-case ephendayo, and ke ngoku sendicela noncedo olu lweMadlanga Commission into nokubana ninike, because ningama-lawyers kaloku guys, ninike izinto eziligal ezizandinceda into yoba ndidilishane naba bantu, because ngoku ndifuna uvula ii-criminal charges. Ndajayiva Mantase, ndaphakama phantsi ndama phezu kwetafile ndajayiva ndathi mazivule ii-criminal charges, mazivule ii-criminal charges because oPheru bayageza Mantase, bayageza. Kuloo nto ke uPheru ekhukha zonke izinto, ukhukhela section 27 wakhukha i-affidavit ngubani lo mfo kama-briefcase, wakhukha le case kaMacaca. Mantase already yabona zintathu, just nge-witness eyi-1 wena neento ezintathu ozikhukhileyo. Sharp Chomi, so sidlule ke ngoku kuleyo kwafumaniseka uba Mantase kwakule case le wayeyinikiwe uMacaca into nokubana ayi-investigate Mantase, kwafumaniseka uba no already kwakukho abantu ababriefiweyo before bona babriefa kwathiwa yena i-lead investigator. So uthe wophuma out mos ziye zathathwa ii-cases zakhe after efumene laa leta yakhe imxelela into nokubana basop uthi ziye kwathathwa ke ngoku uPhadiachi, niyamkhumbula? Kwathathwa uPhadiachi wafakwa phaa kwathiwa phanda le case. uPhadiachi wayiphanda Mantase icase, wayikhukha icase, wayobamba uGeneral Khumalo e-airport uPhadiachi. Ndathi apha amandla kaNhlanhla Mkhwanazi, aphi amanga kaNhlanhla Mkhwanazi, because wasixelela wathi i-IDEC is split into 2. IDEC kukho i-rogue unit then kubekho aba-right. Naba ba-right ngoku bayakhala bathi sana sihlukumezekile thina nguMawiniza nobhosi wakhe uPheru. Phofu Mantase kuthiwa into lokubana kwa uMawiniza lo, ndaske ndamsizela uMawiniza because indlela ayithetha ngayo uMacaca uthetha as if yibhuli uPheru ebephehluzela noMawiniza lo.
ebefika mphiphi phobo nditshilo kwayizolo bantase ndathi uyampehluzelisa kuthiwa befika mthi phehlu maweniza enze loo nto kuthiwa makayenze nguchief bantase yho. And ke ngoku apho indika khona ne I'm realizing into nokubana le nto ayiqalanga ngoku, iqale from i-IDEC ifonyishwe 7 years ago. That means ayizange i-IDEC isebenze it. And ke ngoku because it's something new, but they're trying to figure it out. Akuna-standard operating procedures. Njengoba bengenazi SOP bantase, i-decision umuntu wenza lento ayifunayo. Basically if namhlanje icase ngifuna uyiphatha kanje ndiyiphatha ngaloo ndlela, if ngomso ngifuna uyiphatha kanje ndiyiphatha ngaloo ndlela, bagayidwa yi-law. But if kukho loopholes kwi-law, bona as i-unit or whatever they are called, they do not have i-standard operating procedure phaa ezibagayidayo into nokubana kufuneka ut yabo. And ke ngoku ayikho nalaa nto yobana kutshekwe into nokubana like umawinize njengoba i-head yase-IDEC yabo kufuneka aripote emntwini into nokubana this is what we've done and 1 2 3 and 1 2 3 loo mntu lowo atshekisha. I understand baripote ku-Minister of Justice, but I don't think uMinister of Justice beyabaholda accountable ngale ndlela bekufuneka baholde accountable ngayo. And siyayazi ke ekabhathoyi into yobana ayithethwa nothethwa yona bantase. But i-damage eyenziwe nguDylan Perumal bantase ndifuna zoyifesa so man to man. Ndifuna bantase bamrhuqe nobuhamba nge-wheelchair because into eza kwenzeka uzafuna uzibasa. Ndifuna bamrhuqe nobuhamba nge-wheelchair ayophendula into lenyuva demsenzelwa nguDylan Perumal. Bantase, you know xa kuthiwa umntu uyenjenje IDEC and uyazazi uyenjenje, and that's why engafuna usayina ndawo engafuna uthini uyazazi. And umawiniza ekulo nyuva dema kuyo nje bubugwala. Like woyika ntoni emntwini emsebenzini? Woyika ntoni emntwini oripota kuwe? Woyika ntoni into nokubana uzawuthi xa uzawunyusa ngamadonga akukrutshe kwenjenje uzambambisa mos? Like woyika ntoni? Like I'm trying to understand nokubana umawiniza ucorrupt na okanye ubholishiwe. Like I'm trying to understand, and ndizama uyicinga ngandlela zombini because benisithi kuqala hayi ulinyoronyoro corrupt, but indlela describewa ngayo la Perumal indenza umsindo bantase, indenza ndifuna ubamba abantu nge-washing because what do you mean? So ke bantase yasikleyo. And then ke ngoku uma-briefcase bantase uzawuya ke kuMadlanga Commission, uMichaels uconfirmile into nokubana hayi kuzafuneka eze because sana uyapepereza ku-social media. Ndithi ke mna ke yabona into ezawufaka uAdams ejele angaphinda aphume njengoBrown Mkhotsi ngumlomo wakhe. Hey, akathethi uAdams. And bantase into endingayi-understandiyo I don't think he's okay. Like izazibenzina zifunxayo because I don't think he's okay bantase because lo mntu lona like iMadlanga Commission is serious but usenza ezi-comments zakhe zimuncu. And ngoku iwari yami yeyobana sizathi hayi we are looking forward into nokubana aye kwiMadlanga Commission. Uzawuphinda ayothetha into ezimuncu naphaa. Uzawuphinda ayothetha into ezimuncu naphaa ayokwenza ii-allegations ezintsha ayothina angazi ne-evidence. And thina kwiMadlanga Commission sifuna umntu asifuna umuntu ufunxa ibenzini apha. Yho, iyandidika nje mna into kama-briefcase bantase. Uma-briefcase ngabantu nje abafuna uvele bathathwe bafakwe ejele. Sikhe siphumle. Not that siphumla kwi-crime okanye siphumla nasekuthetheni oku. Sikhe siphumle kuthi hleli nje General Mkhanazi khawume the BKTT hey ngathi ungamtripa apha emazantsi ayowa ngobuso phuka amazinyo. You are sad. On the matter of Mr. Adams, I was saying earlier that Mr. Fadil Adams, I should
clarify that we've had quite a number of queries in this regard, particularly because he had taken to social media and spoken at some length about, the proceedings at the Commission. So in light of that, we had received quite a number of queries, and we can now confirm that Mr. Adams, we first served him with a Rule 3 notice in October 2025, last year, and we have now confirmed that he will appear under subpoena before the Commission on the 11th of July. That's 2 Tuesdays from 11th August. Sorry, excuse me, the 11th of August, 2026. Mr. Padayache has never touched a case docket in his life. The Section 27 referral, I don't see it. Oh, you don't get to see it? I don't see it. As I said, to go back, my end where I come in is the designation 2813 that comes up to say, I am now appointed on this preliminary investigation. Management makes a decision, authorizes it, it comes down, we comply. I find it hard to believe that you would not have sight of that referral affidavit. I find that very hard to believe. I mean, that's what is actually going to kickstart your investigation as an investigator. Why would that be withheld from you? It just does not make sense. No, I find it hard to believe that. So I cannot answer that question. Fine. At this stage, I will say that's a quantum leap in logic. But Mr. Padayache has never touched a case docket in his life. It was quite alarming to have him say he had sources. In fact, my management and I sat down to engage on what did he mean by he had sources. And I think what was most perplexing is why would a provincial commissioner, a used to be acting national commissioner of police, need sources, not just in IDEC, in any other law enforcement agency? Why did he need sources? I have always spoken to General Mkhwanazi. If he had any misgivings, he had any concerns, there is no way he didn't know he could call me. In the same way, Honorable Member, that he called me on the 2nd of July to escalate an issue and ask me to contact someone. It is very worrying. It remains worrying. And I'm not sure why he has sources, what it is these sources are feeding him, but it is very disconcerting to have a senior member of police whom I still respect regardless of what he said. Why do you want sources in IDEC? I continue to say, I wish that General Mkhwanazi would talk to us. And I know he's a high-ranking official, as am I. I have 30 years of service, actual 30 years of service in the NPA, which I completed on the 1st of June, 2026. We have engaged before, and it is okay if he doesn't want to engage only with the ID. Can you engage with the national director and the head of IDEC? Can we sit? What is best for the country? That was why we kept trying to engage, because I just see that this is where it will go to. If we don't engage, IDEC cannot sit and wait. IDEC needs to move on its matters. And what's going to happen then?